Ku wa gatanu, igenekerezo rya 23 Ndamukiza, ikigo OBR carashikirijwe ingabire y'ubwato bwo mu kiyaga bwatanzwe n'ishirahamwe mpuzamakungu ry'Abayapani JICA mu mugambi wo gushigikira leta biciye mu kigo OBR mu rugamba rwo kurwanya fraude n'urudandazwa ruciye mu kinywabi. Ni ubwato bwiza bushasha bunyaruka, bufise imetero zirenga 10, bukaba bufise imoteri zibiri, aho abantu bicara n'ibindi bikoresho harimwo ibyo kwikingira impanuka mu mazi. Ubwo bwato bwo mu bwoko bwa Yamaha buriko ibimenyetso biranga OBR n'ibiranga ishirahamwe ryabutanze JICA. Nk'uko bisigurwa na komiseri ajejwe amatohozwa no kurwanya fraude n'urudanazo rwo mu kinywabi, ubwo bwato bwiswe Rukinzo kuko buzofasha gukinga no kurwanya fraude hamwe n'urudandazo rwo mu kinywabi byahora bica mu kiyaga Tanganyika. Igikorwa cyo kurwanya fraude twari dusanzwe tugikora, ariko ubuhinga bubikora ni bwinshi, harimwo gukoresha ubwato. Murabizi yuko ikiyaga Tanganyika ni ikiyaga kidufitiye akamaro, ariko n'abatwara fraude baciye mu mazi bakagikoresha. Twahora tubarabira rero imusozi, ubu tuzobakurikira gushika mu mazi. Ubwato bunyaruka dufise ni ubwato bukomeye kandi bushasha. Tuzoheza rero turonse inkuru canke mu bikorwa vya misi yose bwo kugenzura abantu baca mu ibidandazwa bica mu kiyaga, kugira ngo dushobore kuraba yuko ivyo bidandazwa biri mu mategeko canke ko ari ibidandazwa biciye mu kinywabi. Abazokoresha ubwo bwato babanje guhabwa inyigisho n'abahinga karuhariwe mu gutwara ubwato. Abigishijwe barashima ko inyigisho bahawe zikwiye kugira ngo bashobore gukora byose bishoboka fraude n'ikinywabi bituze mu kiyaga ca Tanganyika. Twaratanguye turiga mu majambo ibigize ubwato, uko bukora, igihe cyo kubutwara, ukaraba umuyaga. Twarize ibikenewe byose kugira ngo ubwato bushobore kugenda. Barabitwigisha amategeko biba bikenewe byose kugira ngo ubwato bushobore guhaguruka bugende. Turizera ko tuzogerageza, ntitwifuza ko hari fraude yoducika yo mu mazi. Mu kigo OBR, mu buyobozi buje kurwanya urudandazo rw'amagendo bwo mu binywabi, bizadufasha cyane rwose kuko hari aho tutashika. Bizadufasha kugira ngo dushobore kuhashika, gutyo igikorwa cyacu gishobore gutera imbere. Mwomenya ko mu mugambi wo kurandurana n'imizi fraude n'urudandazwa rwo mu kinywabi, ikigo OBR cyashyizeho inomero tariha 500. Hamagara canke murungike ubutumwa bugufi kuri WhatsApp ku nomero 77 51 09 75, mumenyeshe canke murege aho hose mubonye hariko hakorerwa urudandaza rudaciye mu mategeko. Hamagara kandi ku nomero 71 45 04 50 mu gihe mubonye umukozi wa OBR ariko akora ibidahuye n'ibyo ajejwe, haba kurya igiturire canke kurerekera abakora fraude n'urudandazo rwo mu kinywabi.